Sari murameze neza, jewe ndameze neza. Kuri micro ni Naso Lighton muri kumwe kuri micro za Nason Star TV. So uno musi rero tuje kubabwira, tugomba kubamenyesha filime nziza cane, ndavuze nziza irikira trendinga mu gisagara ca Bujumbura, mu micunguraro yaho, mu gihugu cose c'u Burundi ndetse no muri East Africa, Afrika yose, isi yose. Nta yindi filime rero irikira ya trendinga ni Heartbeat yasubiriye Squid Game. Navuga ko ariyo filime yisubiriye kw'isi. Ni filime rero irakundwa cane, yakinywe n'abarundi original, sivyo? Original, ishikirizwa na Moria Channel TV. So rero Moria Channel TV yaragiye hamwe yaravuga ati rifoko abarundi twongera kubanezereza nkuko twabikoze muri Friend Zone, muri za Destin n'izindi nyinshi. Bavuze ko twongere tubasubire kandi. So rero bacha bavuga ati dukora kandi kantu ku bwenge, aho basha bikora kuri kumwanditsi mwiza abikora neza cyane mu gihugu cy'u Burundi. Ni KV14 yaciye yandika iyo filime ya Heartbeat, ndetse bacha bavuga ati reka duhamagare Mr Pompompo, Mr Sami, barahamagara Kadola Ver, barahamagara na Mimi Mireille kugira ngo filime ize isa neza, ize ikinye neza, sivyo? Bacha bikora kuri ya nkumi yabo yo muri ya channel. Nawe nta wundi navuga izina ryiwe murarizi. Ubutamuzi cyambere kwanza simbira kuri Facebook wandike Asta Pisco, hanyuma ukore follow canke sabone kugira ngo umushigikire. Ni Asta Pisco rero, umukobwa mwiza, ku rukoba, ku mutima ndetse mu gukina abikora neza. Asta Pisco rero bacha bikora ko nawe nyene filime ikiraba nziza, filime nziza isa neza, Fist yanditse neza, ifise amasanamu meza, 3 irimwo abakinyi bihangange kandi babizi kandi yakinywe neza, irimwo amarangamutima, emotion menshi, irimwo ibintu vyinshi vyiza. Ni film Heartbeat. Heartbeat rero isohoka imisi yose ku munsi wa gatatu isaha 2 z'agatondo. Imisi yose muzokwama muri active murabe iyo filme ya Heartbeat, sivyo? Wewe tuko turavugana hamaze gusohoka episode 2. Episode ya mbere yasohotse na episode ya kabiri. Umuntu rero utararaba film Heartbeat uri nyuma y'amajambere, uri muri babandi bagenda baracaha abandi bagize abandi baciye. So rero ntube muri abo bantu baza baracaha abandi baciye. Oya problem, wowe utumara match bakumwanya imisi yose uzobe kumwanya. Ukore subscribe kuri Moria Channel TV, ukore partage, uhe abandi bantu benshi, abagenzi bawe bari mu Burundi ndetse no hanze y'igihugu barabe iyo film kugira ngo ibigishe, irimo inyigisho nyinshi nziza kandi zubaka imitima yacu, kuko murumva ko ari Heartbeat, donc heart no mutima mwabizi. So rero musimbire kuri YouTube channel ya Moria Channel TV kugira ngo mushigikire iyo filme nziza kandi nziza cyane, sivyo? So turabakunda cyane kandi n'umu diaspora ari hanze y'igihugu ifo kuraba iyo filme. Ni filme nziza, navuze ko ari filme yasubiriye za La Casa de Papel, irasubira za Prison Break, irasubira za Jumong, irasubira Squid Game, sivyo? Niyo filme uyu munsi igezweho kw'isi. Rero n'umuntu rero utararaba iyo filme Heartbeat uri nyuma y'amajambere, no kuri ndakurahiye wallahi uri nyuma y'amajambere. Rero ifo kuguza ukaza kumwanya bakumwanya rero, sivyo? Kora subscribe kuri Moria Channel TV, hanyuma murabe iyo filme Heartbeat. Twababwiye imisi yose ku munsi wa gatatu isaha 2 z'agatondo filme episode ibigiyeko. Donc rero mercredi iza Heartbeat episode ya gatatu izobigiyeko. Ese wowe utari bwarabe episode ya mbere, uta kuri YouTube urabe episode ya mbere, ushobora bana episode ya kabiri, hanyuma witegurire kuraba episode ya gatatu. So turabakunda muri bwa bumwe n'urukundo, dukore subscribe kuri Moria Channel TV. Merci.